Namai keram keu zi 29 kum 2022 rimai hegî gu Zeme News ma nsa ze i ne Zeme kune haimena hangge lia gai dai ra de lei. A zi zene Awang Riame zai Zeme News ma nsa gu YouTube channel ge haimena ze kelum de lei. Marasam pau gai mak suage haimena ze video like tew gai ra hangge kiam gai de lei. Zai chau gume subscribe tew mak ze lameibe ze du subscribe tew kam gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei. Namai keram keu zi 29 kum 2022 rimai tingna hige Assam Udalguri kacheube ge gari kedibe bus road accident tew de lei ze kacheu lei. Zai officialme ne sa ze chi road accident tewbe gene mina hangsename kahezam de lei ze kacheu lei. Zai chi gari lungge chume bus gu passengerme ramme ne sa ze Bergong Udalguri National Highway ge aize bus ze nze kesang ze tatpat de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene gari gu driver ze teigim chi lak ti ze control tew chi lak ti ze gari ze kaukeu ra chang di de lei ze kacheu lei. Zai chi gari kaukeube gene mina hangsename kahezam de lei ze du kacheu lei. Zai hangsame ne sa dai ze aize bus gu driver ze mâ nting mak ze heba kat gene bus kerei zai heba kat gene phone ze kampau de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene bus ze National Highway ge nze sang ze tat bambe gene pa teigim chi lak ti ze ba kat ne gari ze handle tew chi lak ti ze control tew chi lak ti ze gari ze kau ra chang de lei ze kacheu lei. Aize gari kedibe bus kaube gene accident tewbe gene kahezamme ze local hospital ge teleu ra hangge admit tew gai ne lei ze sa lei. Aize marasam railangbe tew ze nangnui ma suage i ne pau gai de lei. Zai Assam ge drugs tewme mina hangchumme je policeme ne nîm de lei ze kacheu lei. Policeme ne sa ze aize mina hangchumme drugs tewme zai drugs zuame dagene pelane tew ze drugs tew ze kamneube gram 567 nîmpat de lei ze kacheu lei. Zai aize zua di na pemi ze crore 5 ria gu lei ze kacheu lei. Zai aize mina hangchum drugs kamneube crore zuabe kau mina hangna pe zi Basir Khan benai Altaf Khan kacheube peu â Manipur kau lei ze kacheu lei. Zai Zahidul Ali â Assam Guwahati kau lei ze kacheu lei. Zai Bihar ge mina hangkatpeu penâu tew ta dibe pui ex-wife benai pe na heleumpui je kapchat kai lu ze pe karunne pechu du du pa du kapchat ni de lei ze kacheu lei. Zai policeme ne sa ze pe zi ze Rajiv ze kacheu de lei. Aize Rajiv kacheube peu ne mpuiki sungka keli gene penâu tew ta dibe pui benai pe na heleumpui je kapchat kai lu ze pe karunne pa du pechu kapchat lu ze chai di de lei ze sa lei. Zai Ukraine kedei ge Russiame ne missile bomb kedibe pe peirei ne tuâkeu ze city building tuâ kansiabe gene mina hangkat chai di de lei ze kacheu lei. Zai aize missile ze long range kedeu kedeu kape missile lei ze sa lei. Zai aize runne mak ze Ukrainian capital city Kyiv kacheube ge Russiame ne missile kena tuâ gai beibe gene mina hangkereume du kahezam lei ze sa lei. Zai USAme ne Ukraineme je nga ze Russiame je hereitew ra hangge gari keritbe artillery kacheube benai armor vehicle hereitew rabe gari pei gai kedai de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze hereitew ra hangge Ukraineme je USAme ne nga gai dai ze anti-tank du kanga lei ze kacheu lei. Zai anti-aircraft missile du USAme ne Ukraineme hangge Russiame je hereitew ra hangge pei gai kedai de lei ze du sa lei. Aigene namai hegî gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena je tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew kam gai ra hangge haimena je kiam gai de lei. Zai haimena je kelum de lei.